Bizinesi totunulira mulimu gumu. In fact bwoba oli muyimbi olina okubaako n'omulimu omulala gwolina okukola okulabira ddala ndi togenda kubeera ku kintu kimu. In fact kati bwetukubamu akafaananyi nga ka lockdown, kati singa nali simanyi gino emirimu ne gino emirimu gyambisawo bulungi, ba clients bange ne basigala nga bankubira akasimu bagamba ngo Joel jangu, jangu otukuba akaviiri, jangu otukuba olwala. So nze ndabira ddala abayimbi bannange, bakyali bange, bamaneja, webale nnyo, babe mu sleeping, twabeera ku mulimu gumu, muje tukikube, tukube enjala, tukube akaviiri amaani. Nze nkuba kati Joel, abo abantu abo wabire oyine abo wabire because okoyineyo ex-raba, okoyine Ronnie, okoyine ba Uncle Solo, okabasigaye? In fact bakyali bangi baliyo, naye nabo bahasolinga. Uncle Solo naye nagezako mu kino ekintu, naye akikuba. Yavaayo naye nafunayo okusikiirwa ezo. Ex-raba material yabade kyali wange, big up, nkutumidde papa ex-raba, naye naawe nkimanyi totudde. Ex-raba naye tatudde, okujja abalala nabo babire nga batulabirako, nabo baveeyo tukole ki, tukikwaseganye. Yusufu, nyowe nimanya ninkweta Yusufu, the best comedian in Western Uganda, owunkumanya. Nyenda kukubuuza countdown iwe, kandi nyenda kukubuuza kintu kimwe. Abeshongozi ba Western obwire obwingi obakorire, yeah, a lot of them, a lot of them bakorire comedy. Ke kenekyendera ebiro ebi ketakiri nk'eyiira, ekamutakireta bintu bisya in comedy industry, ahabw'okuba noreeba ebi mbakora buriya hati nibyo the same, oyihireho Kachina niwe akora stand up comedy, then akaza na okuzina aha rupanka. Hati iwe nokireeba ota? Omanyi ebintu bikyuka, so olina okugenda n'embeera, okitegeera? Togenda beera awo obeere mabega buli saawa buli saawa. Kati abaana kati bali updated, updated, upgraded, okitegeera? Comedy tuba tulina omukyusa. Kati nze musajja nga wagambye mu COVID, COVID yatuyigiriza ekintu kinene nnyo, okitegeera? Nabeera mu COVID, bwe twava bwe tuti mu COVID, nagamba ogwo omulimu kale ye sinali ngu, ngu, ngu mpendinzeeko nnyo ye, naye kati nga nina okukyusa, nswitchinge nve mu kino nzire mu kirala. Kyova olaba nabula, ndi mu kirala kati. Mu comedy nagivaamu, kati nkola birala, ndi presenter, bingi nnyo, business nyingi Konka ze ndi omuntu aine business ya amabaga biki bino okimanya, ninga okabirugamu naye akweta tokuzayo? Yes, weddings nzikola, graduation nzikola, nkola wompita nzija nenkikola, naye nga sikyakirimu nnyo ye. Kati ndi mu business ndala, ndi mukola ntebe, ndi ku radio, nkola biki, okitegeera? Kwegamba weeyiiya mu magezi. Eh, neeyiiya kati. Tware countdown yitu y'erizooba kandi n'ebishongoro omwana mubireba, twarebaho Bere Dene Wilson Bugembe. Bere Dene. Wilson Bugembe akakukoresa omu video. Nankani nyenda nkuhikeho ngira oxygen mawe. Twareeba Shabada Mudra yizire Baston Baston na Naobi Ibanda music ya abaki. Obwire obwingi nimusupportinga music y'abaana bambarra abaheeru, mutakubafa aba Fort Kasese, Ibanda, Kamwenge, mutakubazayo mukabaronda? Kati ekyo ekintu sife abalina okubanoonya, be balina otutunoonya, kuba this is capital city. Kati wetwogerera alina kuva mu kyalo ajje mu city anoonye ekyakabi. Ekigambo Joe. In fact ono kyayogeddeko kituufu, ku lwasonga ojja kusanga omwana ng'alina talent naye ali eyo munda eyo. Kakati kizibu okusanga ndi nze omanyi gino emirimu ngikola, naye ate managinga n'abaana ebitone, nkola ki nange mbiraba nendaba omwana ono asobola okukola ki, asobola okuvaayo. Kakati abaana, bw'oba olina talent yo, kizibu nnyo omuntu okuvaayo n'ategeera ndi oli Kamwenge, oli Ibanda. Vaayo bw'oba nga owakinga TV nga zino. Kirungi tulina Nimrod papa, big up for yourself ku lwa poroguramu eno. Bw'oba wakinga, wakinga bulungi, jangu oveeyo otunoonye, tujja kuyambako. Exactly. Twari obweshongoro bwitu Shiba Mudra yizire Baston Rayvan, enyunguli enyunguli. Baaba. Jakaziratira enyunguli. Enyunguli kitegeeza ki? Enyunguli, enyunguli ekigambo Sokoto yakireeta. Enyunguri, ekigambo enyunguri. Ngire ngu nikimanyisa ki oba ngu enyunguri? Enyunguri, enyunguri kitegeeza oba nga nkikubeho. Ara kikuba kikube tukikubeho. Enyunguri nikimanyisa ki? In fact sijja kukulimba enyunguri nyinza olowoozamu birala naye sikitegedde naye kigambo Nawulidde nga kikuta abantu abasinga. Twijuke turi aha Sky TV nitushangwa aha Crystal Road opposite Marie Stopes Uganda n'okusimbuka kandi eriizooba twakorera aha base y'abantu bakuru aha kugira ngu of course tuhike aha nshonda zoona tukuganiira n'abantu tukureeba endowooza zaabo aha count down tukureeba endowooza zaabo ezi barikuba nibaba nibateekateeka aha music industry because buri hamwe hoona music neehikaho. Aba saloon nibateera music munonga munonga nibawakinga TV yaitu so naagira nti Today ninza kubaronda mbanze nganiire naimwe. Tware twineyo akabare nibakeeta Kakye Katyo. Kakye Katyo, Vale Music twine Zuchu, Labisa Fefe Busi, Who is your guy, Tiwa Savage, bureka eri aha number one, hati nitureeba eri aha number 11, Landlord Babalita. Babalita. Yeah. Babalita. Yeah, twine bonus track ohamire ahari inye. Bonus track nituteera ebyeshongoro ebya ebyenyima ho kakye, hits ezabaire ziteera. Nomanya hits nkakye ezaziteire zikakushanshabura. In fact obwire obwe Nimrod niiwe oineyo oinaki oine kyewankubira kyekiyimba ekyo bakiyita okitegeera kiri kyakora video eyatambura ekya ekya Nimrod ono kati presenter okitegeera munyankore gwenjogerako alina ekiyimba ekyo. Bubu Ata ani? simanyi nze simanyi. Kirabika bubu. Eh, Oro, bubu wanje. Webale nnyo nnyo nnyo. Era nze ekyo kye kisinga okunkolera ekyo. Ate gwe. Akuba title yadde nerabidde naye. Jioni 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 twenda another new song by the way aine aine ncunda enyugunyu jioni orumanyi Enyugunyu eh, ndumanyi olwo. eh Mbadde manyi kiri ekya gundi ekikiikulu ekikiikuru kyangye ekikiikulu kyangye neyo cunda enyugunyu eyo cunda enyugunyu Eh, nakyo kirungi It's a good song. Omureebi waitu omurungi wa Sky TV reka tugaruke kandi tukureeta ba panelist baitu era bakugamba music industry bagamba countdown bakukushemeza bakukucencurira kandi bakubaasa kukureetera washemererwa ahoori. Oijuke notushanga aha Facebook, eh, Twitter, Instagram, social media platforms nka Sky TV UG Official. Ogu Nimrod Omunyankore, let's come back.